Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi, hiche tobang news ho hi imu diu katahsan in, hijeh a chu hicheho hi ahilchetna hin nei u hitin. Tichu, Argentina in Pakistan a kona jet fighter kicho ding, tichu aircraft kicho ding ho chu jou thu ahi bouve, keihon hiche tobang decision kala kha pouve, tuchan a jong kihoulhahna ho jong kanei pouve tia jong chu amaho hin news ana phong uve ti ho jong chu mu ahin. Hiche ihet theina diuvin, hilchetna ho hin nei u hitin, mi khenkhat chun hiche Kuki Channel a hilchetna ho hin nei teng uleh, akol kol in nasei ati jiuvin, hijeh a chu akol lou te a khat sei u hitin, aban le akol te a angainom ho dinga chu, abona hoisel a thengsel a ihet theina diuva chu explanation ho jong ihin bol kit diu ahi. Ahile tua hi, sotpi venom lou ho, a point bou henom ho a dinga chu gasei leu hen, hiche Pakistan ho hin phat masa a chu hiche Argentina ho hin hiche JF-17 hi Argentina in kichoh ding ahi. Hichea chu US dollar 664 billion, million lang hi, sulutna hita chu, ahin kichoh diu ahi tia chu ana sei u ahin, ahinla tua hi Pakistan in, Argentina in hiche ho hi jou thu ahi bouve, keihon hiche ho ding lang chu kihoulhahna ho imacha kanei nai pouve tia chu asei ti chu, hiche chu ahin. Hita chu, ihet them lou uva ahile tua hi ihet themna diuvin ana ngai kit u hitin. Hiche ipi jeh a hiche tobang thilsoh um ham ahilouleh Argentina Pakistan sanga jong, iga gel lai le chun kigel thupi jo ahin. Ahile Argentina Pakistan sanga jong min che jo country khat in hiche tobang thil, Pakistan koma akichoh ding ipi ti dan hia, ahilouleh tua hi Argentina in ipi bola denied bol ham, ipi bola hiche ho chu, keihon hiche tobang deal ho chu kanei pouve tia hi asei thei u ham ti chu asao jongin ana ngai kit taute. Iga het thei diuva chu hiche Argentina hi gave masau tin, hiche Argentina hi hoilai ham iti ahile Argentina hi hiche lang hi ahin. Hichea hi gave leu chun Argentina ho hi 4.49 crore population ahi. Tichu, 4.5 ti ding ahi jengin. Hiche Argentina ho hi ball peh langa jong ihet jing diu ahin, World Cup tina jong jao ahin, khangtou mama ahiuvin. Ahinla military langa hi ichan ham khat na amaho hin lhahsamna anei uve ti chu mu ahin. Hiche a chu alhahsam jeh uva chu hiche Pakistan koma jong chu thumna ho jong ana nei u jong himai thei ahin. Ahinla hiche chu ajeh pen hilou ahi. Ajeh pen ipi bola hiche, Argentina in Pakistan ho chan geiya supply bol dinga asei u ham ti ahile, gave leu chun 1982 khanglai a hung nung hung u hitin. Tichu hiche abula pat a hin pat lou uva ahile chun ichan ham khat na boina inei mai thei u ahi jeh a chu, iga het theina diuva hiche Falkland Island kitina pen hi. Hichea hi, war ana um ahi 1982 lai a chu. Koi le koi war ana um ham ti ahile Argentina le UK, United Kingdom ho hi kidouna ana um ahin. Hita chu ana kidou lai uva chu, UK in hiche island hi ana lahpeh ahin. Hiche island ana lahpeh a jong hi, Argentina gamsunga hi mun ijat ham khat na hi amahon bomb alhah uva mi tampi ana that uve tia jong chu mu ahin. Hiche ana that jou uva chu amaho hin 1982 a hi jona ana chang uva hiche island jong hi ana lahpeh u ahin. Hiche ana lahpeh jou uva chu UK jong hi mingol ahipon, hijeh a chu amaho hin itiham khat na Argentina hin defense lang hi develop hin bol hen lang, hung khangtou hen lang hile phat khat le hiche chomlou kah a hin lahpeh kit diu ahi ti ahet jeh uva chu amahon sanction bol uva, Argentina chunga sanction abol uva, Argentina hi koimachan all over the world na, vannoi leiset na, koimachan hiche Argentina hi, vanleng ho ahilouleh defensive langa ahilouleh, military equipment ho hi koimachan supply nabol theilou diu ahi tia chu, ana thupehna ana nei u ahin. Hita chu thupehna ana nei ahile chun gam lentah tah ho hi UK toh kikhut jop soh kei chu, US ti jongle chun UK toh, ahilouleh Australia ti jongle chun, UK toh hita chu kikhut jop soh kei u ahi. Hijeh a chu amaho dinga jong hi, koimachan hita chu deal sign ho hi ana bolpeh lou uva. Hijeh a chu Argentina hi military langa hi ichan ham khat na hi lhahsamna anei ahi ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, aban kit na chu gamdang ho jouse hin iga het theina diuva chu kahin sei be kit ahin, aircraft ahin sem teng le, vanleng asem teng le, vanleng chu alen teng le, itiham khat na rocket khat in akap kha ham ahilou le, avanleng ahung set ham teng le, hiche pilot ho touna khu alen doh theina ding khu kisem ahin, ejection kisem ahin. Hichea chu avanleng ahung kon a hijongle thakhat na, ahepa a save theina dinga chu parachute kitosah a leng u ahin. Hiche ho khu, atoupa touna pumpuma khu lengdoh a hita chu parachute na lenga avanleng pohkeh jongle ahepa chu a save theina dinga kisem ahin. Hiche company nei ho chu UK ho hi ahin, gam jat chom chom in vanleng jat chom chom anei vang uva hi, atamjo pi hi UK in hiche manchah ho chu asempeh u ahin. Hijeh a chu gamdang ho hin itiham khat na hiche Argentina supply ding ati a hijongle UK in hiche chu nakithopi uva ahile keihon hiche chu kahin khahpeh ding nahiuve. Hita nangho manchah ho chu kasempeh lou ding nahitai tia chu gihna anei kit jiu le, hita chu gamdang hon supply ana bol thei lou ahin, ahinla hichea hi iga het thei be kit diuva chu hiche UK manufacture pang louva, UK made pang louva, amaho own a, made hin boldoh ho chu, amaho, thepna a kona hin kisemdoh thei chu, iga het thei diuva chu, Russia ahin, aban le China ahin, Israel ahin. Amaho se hin atumbeh a hita chu asem thei u ahin. Chule tu le tu a jong hi Argentina koma hi amaho thum hin, hita chu deal offer ho hi abol jing uve ti jong chu mu ahin. Ahinla Argentina hin koipen khut a hi ahin kilah ding ham ahilou le koipen khut a kona hi hiche chu, deal sign chu ahin bol ding ham ti chu het hilou ahin. Ahinla, iga het thei diuva chu tua iga seipen u Pakistan hon supply bol dinga aseipen u, vanleng chu. Hiche jong chu, China made hilou ham tia chu mi khenkhat in, question inei mai thei u ahin na. Hiche chu adih nai, China made ahi nai. Ahivanga China le Pakistan kitho a ana sem u ahin. Hiche ana sem uva chu China hin atamjo pi hi, hita chu ikhat na hi, Pakistan gamsunga ana sem ta chu. Ahin sem phat na chu tua hi Pakistan te hi kiphatsei le uva hiche JF-17 hi amaho gamsunga ahin sem phat uva chu mun chom chom a offer ana bol u ahin, aban kit na chu ihet thei diu khat chu Argentina hi UK toh akitoh poi tia chu ahet phat uva chu amaho hin UK toh hin, akitoh lou phat na chu UK toh against chu koi ham Argentina ahin. Hijeh a chu amaho hin offer abol u ahin. Tua US le, gamdang dang ho kitohpi lou aum mai le chun China le Pakistan in hita chu approach abol uva. A against ho, amaho enemy ho chu, kithopi ding ahilou le pankhompi ding type ma hi amaho hin mi ahol jing lai tau ahin. Hijeh a chu tua jong hi UK le, Argentina kitoh poi ti ahile UK langa chu la, hita chu amaho chun imacha aga sei thei lou ahi jeh a chu UK enemy chu koi ham Argentina. Argentina ahile tua hi Argentina toh kitho hen lang amaho hi supply kibol hen lang amaho a kona hi sum tampi kidel hen ti chu ahin. Hijeh a chu amaho hin Argentina hi, hita chu offer ana bol u ahin. Ahinla amaho, China in hita chu hiche vanleng asem ho, JF-17 asem ho hi abona hi Pakistan gamsunga ahin sem phat uva chu Pakistan ho hi kiphatsah le uva hita chu gam jat chom chom a hi offer ana bol uve tia jong chu mu ahin. Aban le amahon Argentina toh deal abol pen u chu ahile hichea imu diu ahin 664 million lang hi hita chu deal ana bol uva amaho hin hiche sum tampi Pakistan a hi Argentina a kona kimu ding ahi tia hi kinepna lentah jong nei uva. Hita chu news jat chom chom ho a jong flash ana bol uvin aban le Twitter ho vel a jong hi hita hi flash ana bol phat uva chu Argentina minister pa hin ana mu a. Hichea kona chu aman aseina a chu ahile hichea deal kibol ho hi tuchan a hi imacha keiho gam a kihoulhahna jong aum naipon, hichea Pakistan in, thu athethang le hi jou thu ahi bouve tia jong chu, Argentina Defense Minister pa chun phondohna ho, statement ho ana pe e tia jong chu mu ahin ahile, hichea JF-17 chu itobang ham ti ahile, hiche tobang hi ahin, aban kitna chu amahon Pakistan hon asei be kitna uva chu ahile, Argentina ho hin 12 lang akichoh go uve ti hi chu. Jet aircraft hi na, hiche jet fighter hi amaho hin 12 lang hi akichoh diu ahi, aban le, hiche Argentina a kona hi sum tampi kimu ding ahi tia chu amaho hi ana ham thao le ahiuvin. Ahinla tu chunga hi Argentina ten hiche chu jou thu ahi bouve, hiche ho tobang chu keihon lunggel jong kanei pouvin, deal jong sign kabol pouve tia jong chu, donbutna ho jong ana nei uve ti jong chu mu ahin, mun chom chom a jong hi iga vet na ahile amaho hin news jat chom chom a jong hi ana thethang jeng dan u ahin, aban le achaina dingin news khat ga ve kit leu hen, hichea hi, ga ve kit leu hen, amaho hin cricket toh hin ahin suhmat u ta chu. Injou a jong chu isei u chu na, UK enemy chu koi ham iti ahile Argentina ahin, Argentina toh akitoh poi, UK hi akitoh poi ti het phat uva chu Pakistan ho hin Argentina chu approach abol chu, approach abol uva hita chu news ana thethang le jeh uva chu UK jong hi lunghang kitna phat masa New Zealand in jong hiche Pakistan a tour ding cricket na, cricket kichepna dinga Pakistan gam a chena ding ho cancel abol in tia ina seisa u ahin, hiche video ve nailou ho chun, video lui pa chu, amasa langa ina sei pau chu ana ve leu chun namu diu ahin. Hita chu New Zealand in jong cancel ana bol jou uva chu UK jong hin hita chu keiho toh kitoh lou Argentina hita chu supply nabol got uva keihon hiche tobang thu kapeh jou nung uva jong nanghon, phalna napeh thei uva ahile chun hiche chu dih thei ponte tia chu amaho jong hin Pakistan a tour bol ding ho jong chu UK jong hin hita chu cancel ana bol e ti ho jong chu mu ahin. Thil ho hi ivet na ahile neo neo, neo cha cha ho hi connection ana um ji ahi. Hijeh a chu phat masa langa jong chu hiche Pakistan gam sunga tour ding ho jouse cricket lang hihen lang ipi lang hijongle, mi jousen Pakistan hi terrorist country ahin. Hijeh a chu, Pakistan gam sung hi a safe poi, koimacha tour a jong kiche ponte tia, cricket team ijat ham khat in jong cancel ana bol uva. Tua hi, international a jong hi Sri Lanka tilouva hi Pakistan gam sunga tour bol ding hi akimu jou tapoi tia jong chu mu ahin. Hijeh a chu ihet themna diuva hita chu ihin sei uva ahile chun neokhat abul langa ihin sei u Pakistan in hita chu jet fighter, Argentina koma ana joh go in ahinla Argentina ten denied abol uve, hiche hi jou thu ahi bouve tia ana sei u chu ipi jeh pen ham tia chu ihin sei uva ahile hung sao ta chu ijeh a chu mi khenkhat chun sao tah a kisei ho hi ana ngainom ji pouvin ahinla hiche ho chu abul a patna 1982 a patna ihin pat u ahi. Hiche ho chu ihin sei chet lou uva ahile chun ipi bola thakhat na hita chu boi jeng u ham ti ho jong chu hung um thei ahi ji jeh a chu kihil chet theina dinga chu abul a patna hin patna achaina chan a hiche a thilsoh dan ho chu ihin het na ahile chun ihetna kichen ahi ti jeh a chu, hung kisei sao ji ahin, ahinla mi khenkhat chun, a topic neocha ahin, ahinla nangin sao tah a nasei ji e nati ji jeh uva chu, choma jong ihin sei u, asao a jong tunia hi ihin sei u ahi ti chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, tua hi abona, ihet them soh kei diu katahsan tan. Hijeh a chu, hiche ho tobang hi ihin sei teng le chun ipi jeh a hiche ho chu thil hung soh ham ti ho chu ihet theina diuva ihin sei sao jiu ahi ti chu, kahin ha sei jep ahin, aban kitna chu mi khenkhat in tuchan a, Taliban chungchang nasei kha tapoi natiuvin, Taliban chungchang chu navet nom uva ahile, Kuki Network langa chu navet thei u ahin, aban le Assam boina, Assam a mi kithana ahilouleh, protest ana um a, sepai ho le, civil mi ho ana kiboina ho jong chu nahin dong nalai uvin. Hiche ho jong chu nahet nom uva ahile Kuki Network langa chu kisei jou ahitan, hiche langa chu ana ve leu chun ahilchetna ho abona namu diu ahi ti chu achaina a kahin sei hintin. Hiche chan chu tuni hiche lai news kimu ho hilchet thei, ihin hilchet thei ho chu hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong kit e.